Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Сывлӑх сунатӑп, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ, юратнӑ кураканӑмӑрсем. Акӑ ӗнтӗ тинех ҫитрӗ кӗтнӗ самант. Тинех эпир сирӗнпе тӳрӗ эфирта тӗл пултӑмӑр. Ир пулсан кӑларӑмра пурне те ырӑ ир сунатӑп. Эпӗ Ольга Элиме сирӗнпе пӗрле пулма. Паянхи илемлӗ куна сирӗнпе пӗрле пуҫлама эпӗ ҫав тери хавас. Мӗнех, туссем, мӗнле пурӑнатӑр, мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа пуҫланчӗ-ха сирӗн паянхи илемлӗ кун? Чӑн малтанах пурне те, пурне те Ҫӗнӗ ҫулхи уявсемпе ӑшшӑн саламлатӑп сире ҫутӑ телей, таса юрату, ӑнӑҫусем сунатӑп. 2019 ҫул пӗтӗм енчен ӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑрччӗ мӗн шухӑшлани пурнӑҫа кӗме пултартӑр. Хаклӑ ҫыннӑрсем вара ҫумра пулччӑр. Паллах ӗнтӗ эпир шансах тӑратпӑр, эпир хамӑр тӗллевсене пурнӑҫлама пултарасса ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та пурне те манӑн паянхи илемлӗ кун ӑнӑҫу сунас килет. Сехет 12 хутчен шакканӑ вӑхӑтра пин-пин ҫын ӗмӗчӗ ҫӳл тӳпене асамлӑх евӗр вӗҫсе хӑпарчӗ. Чунра вара шанчӑк ҫуралчӗ. Шанчӑк пур пулсассӑн темӗн те тума пултаратпӑр эпир. Пӗтӗм ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлатпӑр. Унсӑр пуҫне мӗнле тӗллевсем лартатпӑр хамӑр ума, пӗтӗмпех пурнӑҫлама мехел ҫитеретпӗр пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та пурне те тепӗр хутченех ӑнӑҫу сунатӑп та. Мӗнех, ҫӗнӗ ҫулхи канмалли кунсем иртсе кайрӗҫ. Мӗнле паллӑ турӑр эсир вӗсене? Ҫак уявсене мӗнле ирттертӗр вӑхӑта? Тус-тӑвансемпе, хаклӑ юлташсемпе тӗл пулса савӑнтӑр пулин те юрларӑр, ташларӑр. Вӑхӑта хаваслӑ савӑнӑҫлӑ ирттерме пултартӑр пулӗ тесе шутлатӑп. Халӗ ӗнтӗ кану кунӗсем хыҫҫӑн ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа, ҫӗнӗ тӗллевсемпе, ҫӗнӗ шухӑшсемпе ҫӗнӗ ӗҫ эрнине пуҫлатпӑр. Каласа кӑтартӑр канмалли кунсене еплерех ирттерсе ятӑр. Аса илмелли пур-и, нумай-и, асамлӑ самантсемпе пуянланчӗ-и сирӗн пурнӑҫ, шанатӑп. Пуянланчӗ пулӗ, каласа кӑтартӑр. Хӑшӗ-пӗри, тен, сиртен канса та ывӑнчӗ пулӗ, ӗҫе каяс килекен туйӑмпа вӑранчӗ пулӗ-ха. Кун пек пулсассӑн, паллах, питӗ аван, савӑнатӑп сирӗншӗн, мӗншӗн тесен ӗҫшӗн тунсӑхласа ҫитрӗр пулсассӑн, эппин, эсир ҫак хӑвӑр ӗҫе питӗ юрататӑр, кӑмӑллатӑр, чунтан парӑнса пурнӑҫлатӑр та. Ку вӑл лайӑх. Мӗнех, туссем пурне те сывлӑх сунатӑп, ӑнӑҫусем сунатӑп. Паянхи илемлӗ куна лайӑх ирттерме, паллах ӗнтӗ, вӑй-хал пултӑр тата кӑмӑл пултӑр. Куна ӑнӑҫлӑ, хаваслӑ ирттерес тесессӗн, паллах, кӗлеткене кӑштах авкаласа, хуҫкаласа илни те пӑсмасть. Ирхи зарядкӑна пурте пӗрле тӑратпӑр. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Доброе утро. Нихао. Вас приветствует Оздоровительная федерация «Цигун». Сегодня я представляю вам гимнастику «Долголетие». Давайте начнем. Сделайте шаг с левой ноги в сторону. Давайте выстроим тело, подвесимся макушкой к небу. Представьте, что вы елочная игрушка, которая висит на елочке. Повесились макушкой, подвесили себя, расслабили спину, плечи, коленочки чуть-чуть уходят вперед. Направьте тяжесть корпуса чуть-чуть на пальцы ног. Это очень полезное положение. Хорошо, давайте потянемся с глубоким вдохом вверх, поднимемся на полупальцы. Возьмем исцеляющие ци, энергию, необходимую для вашего здоровья и спокойствия, и наполним себя. Почувствуйте, как золотистый свет наполняет ваше тело и очищает его. Ваше тело становится легким, мягким, спокойным. Хорошо, ладошки положите на низ живота, правая ладонь снизу, левая сверху. Это точка Дантянь. Это центр, где живет ваша сила, энергия и здоровье. Давайте подышим. Глубокий вдох животом, наполните живот, толкните ладони вперед. И выдох максимально втяните. Почувствуйте, как пупок прижался к позвоночнику. И еще раз вдох. Выдох. И не. необходимое упражнение с утра – это восстановление работы шейного отдела. Вы проснулись, а шея застывшая. Давайте сделаем шею журавля. Она лечит остеохондроз и восстанавливает застой в шее. Мягко выталкиваем подбородок вперед, язык к верхнему небу, зубы сомкните далеко-далеко вперед. Вот как получится. И мягко опустите вниз. Тоже до крайней точки. И скользите подбородком вверх, как будто поднимаете монетку. И вернитесь в то положение, чтобы макушка строго смотрела вверх. Как будто вы игрушечка, которая висит на елочке. И еще раз вперед, вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Дышите спокойно. Это свободное дыхание. Следующее упражнение для шеи, необходимое для ее здоровья, это черепашка. В обратном направлении похожее движение. Скользим подбородком вниз до крайней точки. Дальше показываем лицо, как будто черепашка выглядывает из панциря и тянется вверх к солнцу, наполняясь на вдохе. И затем макушечка подвешивается к небу. Отлично. Приятное ощущение в шее. И следующее упражнение для шейного остеохондроза. Подбородок опускаем вниз, макушка смотрит вперед. И представьте, что вы рисуете восьмерочку подбородком, носом и макушкой. Начинаем медленно, плавно, естественно. Круговые восьмерки, да? Один круг вправо, один круг влево, получается, рисуете. Такая получается приятная, красивая восьмерка для шейного отдела. Мягко, не спеша. Хорошо. Следующее упражнение включает и шейный отдел, верхний грудной и плечевые суставы. Локти уходят назад. Собираем локтевые суставы за спиной. Таз толкните немножко вперед. Почувствуйте вытяжение в пояснице. Это вдох. На выдохе толкните тыльной стороной ладони вперед, а поясницу оттяните назад, подбородок слегка прижмите. На вдохе оттолкните стены, как будто вот вы толкаете стены далеко-далеко-далеко. Почувствуйте вытяжение в руках. И на выдохе потянитесь вдаль. Длинные-длинные пальчики. На вдохе раскрываемся, наполняемся здоровой энергией, слегка падая назад, сгибая коленочки. С выдохом выжимаем все мутное ощущение выжимания, как будто вы ткань выжимаете, грязную от грязной воды. И на вдохе падаем назад, локти собираем за спиной, посмотрели вверх и очень аккуратненько приподняли слегка на полупальцы и нырнули, как будто из воды выныриваем, а ладошки стараемся собрать за спиной. И вернулись к исходному положению. Руки собрали в область, как будто вот берете круг, шар и кладете его в живот. Это ци. Вот здесь мы сложили ци. Хорошо? И дышим животом вдох. Дышим животом, выдох, втянули живот. Давайте немножко поговорим о почках. Согреваем ладошки. Почки. Сейчас очень почки подвержены застоям. Давайте наши почки будем любить, беречь и помогать им. Теплые ладошки до жара довели, почувствовали настоящее тепло в ладонях. Ладошки положите на почки. Знаем, где почки, да? Дышим почками. Вдох. Вот они, ваши любимые почки. Выдох. Осознали их, поздоровались с ними с утра обязательно. И немножечко давайте их помассируем. Растираем почки. Тоже с удовольствием. И похлопаем. Похлопывания очень полезны. Такие похлопывания с любовью, да, не агрессивно. Отлично. И сделаем омывание для почек. Вдох. Потянулись вверх за руками, посмотрели слегка вверх с удовольствием. Выдох. Опускаем ладони, затылочную часть оглаживаем, шею массируем. Отсюда уходим в подмышки. Массажными движениями уходим назад за почки. Оглаживаем ягодицы, заднюю поверхность ног по каналу мочеполовой системы. Обходим пальцы по внутренней стороне по каналу мочевого пузыря поднимаемся. То есть мы эти каналы очищаем и улучшаем потоки энергии. Хорошо, качнитесь влево и перейдем на баланс. Давайте немножечко еще раз вспомним о нашем сердце и печени. Включается печень и сердце. Упражнение «Золотой петух», но с открытыми глазами. Параллельно мы разминаем суставы, запястья и голеностопные суставы. Исполняем круговые движения. Угу. С максимальной амплитудой не спеша. 10 раз вправо, 10 раз влево. Если есть проблемы с сердцем, легкими, печенью, попробуйте постоять одну минуту, как минимум на одной ноге. Желательное повторение вращений 150 раз. Одной ногой, 150 раз другой, включая запястье. Угу. Молодцы. И глубокий вдох. Поднимаемся на полупальцы, берем ци, энергию света, тепла и красоты, и наполняемся этим светом. Наполняем свое тело. Ваше тело будет довольным целый день, ваши дела будут успешными, а вы будете наполненными, здоровыми и счастливыми. Улыбаемся, радуемся жизни. Левая стопа к правой. Всех благ вам, будьте здоровы, хорошего дня. Си-си. Чылай кантӑмӑр, чылай вӑй пухрӑмӑр, шӑм-шаксем хытса та кайнӑ пулӗ-ха. Пирӗнпе пӗрле кӗлеткене кӑштах ҫемҫетрӗр пулӗ, шанатпӑр, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Чӑнах та, пӗрремӗш ӗҫ кунӗнче нумай каннӑ хыҫҫӑн пире ӗҫе пуҫӑнма йывӑртарах ҫапла вӗт. Хӑшӗ-пӗри, паллах, пӗрремӗш ӗҫ кунӗнче пысӑк стреспа кӗрешет иккен, мӗншӗн тесен пирӗн организм канма хӑнӑхса кайнӑ. Ӗҫе каяс та килмест, нимӗн те тӑвас килмест, кӑмӑл-туйӑм пусӑрӑнчӑк пулма пултарать ҫапла вӗт-ха. Малалла та канас килет, ҫывӑрас килет. Мӗншӗн тесен ҫак кану кунӗсенче чылайӑшӗ нумай ҫывӑрнӑ, кӑнтӑрлачченех ҫывӑракансем те пулнӑ пулӗ-ха. Ҫавӑнпа та ӗҫе тухсассӑн чӑн малтанах пӗчӗк ӗҫсенчен пуҫлӑр, туссем, пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсене кая хӑварӑр. Тӳрех хыпаланса, ӑшталанса ҫӳресессӗн ку вӑл организма сиен кӳрет кӑна. Ҫавӑн пекех кану кунӗсем хыҫҫӑн ӗҫе пуҫӑнма ҫӑмӑлрах пултӑр тесен хамӑра мӗнпе те пулин пирӗн савӑнтарма пултармалла, хамӑра хавхалантарма пӗлмелле. Ирпе-ирех халӗ акӑ вӑраннӑ хыҫҫӑн шӑпах вӗри кофе, пылак чей ӗҫсе, тутлӑ пӗр-пӗр пылак ҫимӗҫпе киленсе ларма та май тупӑр, вӑхӑт тупӑр. Унсӑр пуҫне ҫавӑн пекех ӗҫленӗ чухне канма вӑхӑт тупмалла. Кӑнтӑрлахи апат вӑхӑтӗнче урама тухса уҫӑлса кӗме те ан манӑр. Унсӑр пуҫне илемлӗ юрӑ-кӗвӗ тӗнчине путни те лӑпланма, хамӑра шалтан йӗркене кӗртме питӗ лайӑх пулӑшать. Паянхи илемлӗ кун та ир пулсан кӑларӑмра та илемлӗ юрӑсемпе сире савӑнтарӑпӑр-ха эпир. Мӗн сӗнеҫҫӗ-ха паян пире ҫӑлтӑрсем? Кун пирки халех пӗлетпӗр, туссем. Гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем. Тунӑ ӗҫсем тинех пӗрремӗш ҫитӗнӳсем парнелӗҫ. Пуҫтахӑртан ыр сӑмах илтетӗр, карьера картлашкипе хӑпаратӑр е хаклӑ ҫыннӑртан парне йышӑнатӑр. Вӑкӑрсем. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене лайӑхлатма шанӑҫ пур. Паян эсир е ӗҫ укҫи илетӗр, е сире кивҫен укҫа тавӑрса парӗҫ. Йӗкӗрешсем. Кашни утӑма тӗплӗн шухӑшласа тӑвӑр. Услам кӳрекен ӗҫ тупма пуҫланӑ проекта вӗҫлеме тӑрӑшӑр. Раксем. Паян пуҫланӑ проекта вӗҫлеме тӑрӑшӑр. Унсӑр пуҫне те пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пурӗ. Вӗсене кунӑн пӗрремӗш ҫурринче пурнӑҫа кӗртӗр. Арӑслансем. Вӑй-хал тапса тӑнине туятӑр. Ҫавӑнпа пултарулӑха аталантарма майсем шырӑр. Ӑнӑҫлӑ саманта алӑран ан вӗҫертӗр. Хӗрсем. Ӑнсӑртран малашлӑхра ҫӗнӗ проектсене пуҫарса яма пулӑшакан кирлӗ те паха информаци илетӗр. Унпа пӗлсе усӑ курӑр. Тарасасем. Ыттисен ҫитӗнӗвӗсене ӑмсанатӑр, сире пур ӗҫре те ӑнмасть пек туйӑнать. Ҫӑлтӑрсем начар шухӑшсене сирсе хӑвӑрӑн ыйтусемпе кӑна ӗҫлеме хушаҫҫӗ. Скорпионсем. Пӗр-пӗр ӗҫре ыттисемпе тупӑшса хӑвӑр мӗн пултарнине туллин ӗнентерес килӗ. Ку сире малалла та пысӑк ӳсӗмсем тума хавхалану кӳрӗ. Ухӑҫӑсем. Кам та пулин сирӗн ӗҫе сӑмсана чикни ҫав тери тарӑхтарӗ. Ҫӑлтӑрсем асӑрхаттараҫҫӗ, никампа та хирӗҫес килмесен лӑпланӑр. Ту качакисем. Ӗҫ кал-кал пымасть те, апла пулин те ҫынсен сӗнӗвӗ хыҫҫӑн ан кайӑр. Чун мӗнле ыйтать, ҫапла тӑвӑр. Пур ыйтӑва та хӑвӑр пӗлнӗ пек хуравлӑр. Шывтӑкансем. Ҫӗнӗ паллашусем пуҫарма, кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелеме кун ӑнӑҫлӑ майсем парнелӗ. Вӗсемпе пӗлсе усӑ курӑр. Пулӑсем. Кирек мӗнле ӗҫе те пӗччен ан пуҫӑнӑр. Ӑнӑҫу ҫӗнсе илеймӗр, мӗнпур ыйтӑва ыттисемпе канашласа, сӗнӳсене шута илсе татса парӑр. Хӑвӑра алла илсе хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа мӗнпур ӗҫе эсир тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫласса шанатӑп, туссем, пӗрре те иккӗленместӗп, пурне те ӑнӑҫу кӑна сунатӑп. Ҫӑлтӑрсем вара сире пулӑшса кӑна пырӗҫ. Урамра асамлӑ хӗлле ҫак тапхӑра кӑмӑлламан ҫын та ҫук пулӗ. Чӑнах та чи илемлӗ тапхӑр тесе калани те йӑнӑш мар. Вӑхӑта ҫав тери савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ ирттерме пулать. Акӑ ӗнтӗ канмалли кунсем иртсе кайрӗҫ. Хӗллехи каникул иртсе кайрӗ ачасен. Шкула каймалла паян, ҫавӑнпа та ҫак тапхӑрта эсир юратнӑ ҫемьепе, юратнӑ ачӑрсемпе пӗрле вӑхӑта ҫав тери лайӑх ирттернӗ пулӗ шанатӑп. Уявсем те нумай иртсе кайрӗҫ пирӗн умра та нумай уяв, ҫавӑнпа та ҫак уявсене те пурте пӗрле пуҫтарӑнса ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа паллӑ тӑвӑпӑр-ха. Енчен те туссем ҫывхарса килекен уявсене мӗнле паллӑ тумаллине пӗлместӗр пулсассӑн, пирӗн сире валли сӗнӳ пур. Разгон батут. Разгон батут паркӗ туссем выпускнойсемпе ҫуралнӑ кунсене пӗрле паллӑ тума йыхравлать сире пурне те. Хаваслӑ вӑйӑ-кулӑ, асамлӑ шоу нумайлӑха асра юлӗҫ. Уявпа хӑвӑр та кӑмӑллӑ юлатӑр, ачӑрсене те савӑнӑҫ парнелетӗр. Куртӑр ӗнтӗ, унта ҫав тери хаваслӑ паллӑ тума пулать кирек мӗнле уява та. Ҫавӑнпа та пурне те эпир Разгон батут паркне йыхравлатпӑр та. Туссем, хӗллехи асамлӑ кунсемпе пирӗн киленсе юлмалла пур енлӗн. Илемлӗ юрӑ-кӗвӗ тӗнчине путни вара пире ҫав тери хавхалантарать, пулӑшса пырать. Илемлӗ юрӑ итлесе курса киленер-ха, вӑранса ҫитер-ха. Унтан кун иртсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Туссем пухӑнсан, хут-купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Туссем пухӑнсан, хут-купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Кала хут-купӑс, янра хут-купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут-купӑс, янра хут-купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Хут купӑс калать, ташӑ хускалать, кӗвви сарӑлса юхать. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракӑла касса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракӑла касса килет. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Ярабар, ярабар, ярабар. Пӗтӗм туйсене, паллӑ кунсене хут купӑс илем кӳрет. Пӗтӗм туслӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм туслӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Хут купӑса тытари те савӑк юрӑ пуҫлари, хамӑр савнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурнари. Яра пар! Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа. Тӑвансемпе пирӗн яланах туслӑ пурӑнасчӗ, пӗрне-пӗри ӑнланса, хисеплесе, кирек мӗнле уява та ҫапла пӗрле пуҫтарӑнса паллӑ тума пултараясчӗ. Пирӗн хаклӑ кураканӑмӑрсем, эсир вӑранса та ҫитрӗр, курӑнать, акӑ пирӗн пата саламсем килсе ҫитме пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Паллаштарам-ха. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра. Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче пурӑнакан Зыков Василий Пахомовича пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Пӗр аллунта ырлӑх пултӑр, тепӗр аллунта пурлӑх пултӑр. Вӗсене тытса пыма ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Ачасемпе, мӑнуксемпе, тус-тӑвансемпе савӑнса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Саламлаканӗсем хулара пурӑнакан аппӑшӗ Личук Вася мӑшӑрӗпе, ялта пурӑнакан аппӑшӗсем Суйккапа Улька, шӑллӗн арӑмӗ Галя тата пур тӑванӗсем тесе пӗлтереҫҫӗ. Василий Пахомович, саламлатпӑр сире. Тепӗр черетлӗ салам. Паянхи кун эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ ывӑлӑма, шӑллӑмӑра, пиччене, мӑшӑрӑма, аттене Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мускав хулинче пурӑнакан Ильин Эдуард Петровича ҫуралнӑ кунпа чунтанах саламлатпӑр. Эсӗ паян ҫут тӗнчене килнӗ, Турӑ парнеленӗ ӗмӗрӗн сукмакне такӑрлатма юман пек ҫирӗп сывлӑх, таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, хӗвел ҫутипе киленсе пурӑнма ырлӑх сунатпӑр сана. Мӗн ӗмӗтленни яланах пурнӑҫлантӑр, ӑнӑҫу санпа юнашар ҫӳретӗр. Ӗмӗр сакки вӑрӑм пултӑр, мӑшӑрун ӑшшине, ачусен ырлӑхне курмалла пултӑр ялан. Ӗҫре тата та ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Саламлаканӗсем ялта пурӑнакан амӑшӗ Зоя Пахомовна, тӑван аслӑ пиччӗшӗсем Артурпа Коля, аппӑшӗ Марина, йӑмӑкӗ Ирина хӑйсен пысӑк ҫемйисемпе пӗрле, мӑшӑрӗ Анюта, ывӑлӗсем Ваня тата Матвей. Мӗн тери илемлӗ салам ҫитнӗ Эдуард Петрович, эпир сире те саламлатпӑр. Ырӑ ир, Ольга, эпӗ ҫитсе пыракан сурхурипе тӑвансене саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатӑп пурне те тесе Илья Долгов ҫырать. Кӑмӑлтанах эпир хутшӑнатпӑр ҫак ӑшӑ илемлӗ сӑмахсем ҫумне черетлӗ саламлӑ ҫырупа паллаштарам-ха сире, туссем. Паянхи илемлӗ кун ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, ӑшпиллӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑр Александра Петровна Тимофеева хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне уявлать. Ӑна эпир ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха сунса ҫутӑ уявпа саламлас тетпӗр. Александра Петровна Шупашкарти 114-мӗш ача садӗнче заведующи пулса ӗҫлет. 40 ҫул ытла ачасемпе пӗр чӗлхе тупса вӗсене ыррине вӗрентсе ырми-канми тӑрӑшать. Уявпа ӑна чӗререн саламлатпӑр, кашни кун сан савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Хӗвел шевли евӗр ҫиҫтӗр сан сӑну, куҫсем телей куҫҫулӗпе кӑна шывланччӑр. Тус-тӑванусемпе, ҫемьепе савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса кӑна пурӑнмалла пултӑр санӑн. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, ҫак пурнӑҫра чи ыррине кӑна сунатпӑр. Саламлаканӗсем Канашри педучилищӗре пӗрле вӗреннӗ тус тантӑшӗ тесе ҫырса пӗлтернӗ. Александра Петровна Тимофеева ҫак самантра эсир сенкер экран умӗнче пулӗ, шансах тӑратпӑр ӗнтӗ. Ӑшшӑн уявпа саламлатӑп. Эпӗ те сире хутшӑнатӑп. Пурне те эпӗ паян уявсемпе саламлатӑп та илемлӗ юрӑ сире парнелеме васкатӑп. Катя Петрова тӳрӗ эфирта пурне те уявсемпе саламласа. Ыр каҫ, саламлатпӑр уяв ячӗпе пурне те сире, сире, сире. Каяс килет хура вӑрманне, Татас килет кӑвак чечекне, Килессӗм килет тӑвансем патне, Туяс килет вӗсен кӑмӑлне, Килессӗм килет тӑвансем патне. Туяс килет вӗсен кӑмӑлне. Тепӗр хутченех пурне те ырӑ ир пултӑр хаклӑ кураканӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта. Сирӗнпе пӗрле яланхиллех эпӗ Ольга Элиме. Пирӗн паянхи сумлӑ хӑнапа паллаштармалли самант та ҫитрӗ. Пирӗн патра хӑнара паян ир-ирех Чӑваш эстрада юрӑҫи, Сӗнтӗрвӑрри районӗн депутатсен пухӑвӗн депутачӗ, Сӗнтӗр ен ентешлӗхӗн ертӳҫи Андрей Кузнецов. Андрей, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр сире. Ырӑ ир пултӑр, Элиме, Ольга. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑннипех те паян питӗ ырӑ ир. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр? Паян пирӗн пӗрремӗш ӗҫ кунӗ ку ҫулта мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа пуҫларӑр-ха ҫӗнӗ куна каласа кӑтартӑр? Пуҫланчӗ те вӑл ӗҫ кунӗ. Пуҫланчӗ. Е канмалли кунсем те пулнӑ вара пирӗн. Чӑнах та сисӗнмесӗрех иртсе каяҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Сиссе юлтӑр-и? Мӗн турӑр-ха канмалли кунсенче каласа кӑтартӑр-ха? Канмалли кунсем питӗ интереслӗ иртсе кайрӗҫ. Чӑнах та ытларах ӗнтӗ ачасемпе пӗрле хам эпӗ йӗлтӗрпе ярӑнса, спортпа туслӑ пулса тӑван аттепе анне патне кайса килтӗмӗр, мӑшӑрӑн ашшӗпе амӑш патне кайса килтӗмӗр. Ачасем ӗнтӗ кукаҫи кукамай патӗнче те, асаттепе асанне патӗнче те пулчӗҫ. Вӑт ҫакӑн пек ӗнтӗ эпир канмалли кунсене ирттертӗмӗр. Халӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ тӗллевсемпе, ҫӗнӗ шухӑш-ӗмӗтсемпе малалла та малалла утатпӑр ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑн пек, паллах, пурнӑҫ малалла. Вӑл ӗнтӗ ҫулталӑк ҫитет те иртсе каять. Кун пек ҫӗнӗ ҫулсем ӗнтӗ эпир кашни ҫулах кӗтсе илетпӗр. Малашне ҫавӑн пекех кӗтсе илесчӗ-ха вӗсене пирӗн. Ҫавӑн пекех пӗрле наци телекуравӗпе пӗрле, куракансемпе пӗрле ҫавӑн пек пӗрле пуласчӗ. Ҫапла тӗрӗс. Спорт тенӗрен, акӑ, Андрей Кузнецов вӑл яланах хисеплӗ куракансем эсир сӑнанӑ пулӗ ӗнтӗ социаллӑ страницӑсене пӑхас пулсассӑн, тишкерес пулсассӑн яланах сӑнӳкерчӗксем, тӗрлӗ видео вырнаҫтаратӑр эсир спортпа мӗнлерех туслӑ пулнине кӑтартакан шӑпах сӑнӳкерчӗксем. Сирӗн ҫемье те спортпа туслӑ ҫапла вӗт-ха эсир пурте пӗрле пуҫтарӑнса ҫапла йӗлтӗрпе кӑна ярӑнатӑр е урӑх спорт тӗсӗсемпе те кӑсӑкланатӑр? Ҫичӗ ҫул каялла ҫак спортпа питӗ туслашса кӗрсе карӑм. Мӗн хистерӗ вара спортпа? Шкулта вӗреннӗ чухне йӗлтӗрпе ярӑннӑ пулнӑ-ха. Малтан та эпӗ шкула кайнӑ чухне астӑватӑп, уйрӑмах ҫак ҫуркунне кӑштах шӑнтсассӑн йӗлтӗр сыратнӑччӗ те ирхине икӗ ҫухрӑм йӗлтӗрпе шӑлтаратнӑччӗ шкула. Шкултан каялла таврӑннӑ. Ҫавӑн чухне питӗ йӗлтӗрпе ярӑнма юрататнӑччӗ. Кайран шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн кӑштахах манӑҫа тухрӗ, йӗлтӗрпе нумай хушӑ ярӑнмарӑм. Шӑпталӑп ӗнтӗ виҫ-тӑватӑ ҫул каялла эпӗ ҫак ҫӗнӗрен йӗлтӗр ҫине тӑтӑм. Анчах та ун умӗн маларах ҫичӗ ҫул каялла каларӑм ӗнтӗ, чупма пуҫларӑм. Ирхине тӑратӑмччӗ те чупаттӑмччӗ. Ҫулла-и, хӗлле-и, кӗркунне-и, ҫуркунне-и, яланах ҫакӑн пек ӗнтӗ. Кӑҫан мӗнле, кӑҫан ирхине, кӑҫан каҫхине. Виҫ ҫул каялла эпӗ йӗлтӗр илтӗм те пӗрремӗш хут тухрӑм ярӑнма, мана питӗ ӗнтӗ килӗшсе кайрӗ, эп аса илтӗм. Ҫамрӑк чухне мӗнле ярӑннине, вот ҫакӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ мана туртса кӗрсе кайрӗ, питӗ интереслӗ. Вот халь кашни кун тенӗ пекех йӗлтӗрпе ярӑнма тухатӑп. Паянхи кун вот спорт енӗпе пӑхсассӑн, чӑнах та пирӗн республика пуҫлӑхӗ те питӗ тимлӗх уйӑрать, хӑй вӑл тӗслӗх кӑтартать, чӑнах та ӗнтӗ ӑна социаллӑ сетьсенче те курма пулать, мӗнле вӑл йӗлтӗрпе ярӑнать, чупать, эпӗ те унран тӗслӗх илес тетӗп. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вот Кунта нумай юлташсем, артистсем хушшинче те Алексей Московскийпе пӗр час-часах тухатпӑр пӗрле йӗлтӗрпе ярӑнма. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ытти юлташсем хушшинче те вот социаллӑ сетьсем тенӗрен вот пӗри лартать информаци паян йӗлтӗрпе ярӑнтӑм тесе эпир пӑхатпӑр та, хавхаланатпӑр та. Мӗншӗн-ха пирӗн юлас паян ҫакӑнта ҫанталӑк мӗнле лайӑх. Чӑнах та туртса кӗрсе каять, питӗ интереслӗ. Сӑмах май, январӗн иккӗмӗшӗнче эп пӗрремӗш хут тухрӑм ҫал йӗлтӗрпе ярӑнма. 10 ҫухрӑм ярӑнтӑм. 31-мӗшӗнче 15 ҫухрӑм чупса кӗтӗм ӗнтӗ. Тӗлӗнмелле, мӗн чухлӗ вӑй-хал, тӳсӗм кирлӗ тата ӗнтӗ паллах кӑмӑл кирлӗ-ҫке спортпа туслӑ пулмашкӑн. Канмалли кунсенче чӑнах та вот тухса кӗретӗп, пӑхатӑп, эпӗ кӑна мар, унта ярӑнма тухакансем питӗ нумай, ҫемьепе, ачасемпе пӗрле тухаҫҫӗ. Тӗслӗхрен эпир хамӑрта ҫак кунсенче хамӑрӑн аслӑ ывӑлпа Максима пӗрле йӗлтӗрпе тухса ярӑнтӑмӑр. Эпӗ 10 ҫухрӑм ҫаврӑннӑ ҫӗре йӗлтӗрпе ярӑнса вӑрманта Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑннӑ май ӗнтӗ рощӑра ытларах янатпӑр эпир. Вӑл пӗр ҫаврӑм турӗ, ҫавӑнта ӗнтӗ виҫӗ ҫухрӑм ҫурӑ. Иккӗмӗш тенӗ хӗрача Ульяна. Вӑл пирӗн кашни кун тенӗ пекех канмалли кун-и, вӗренмелли кун-и, вӑл яланах гимнастикӑна ҫӳрет. Гимнастикӑпа ӗнтӗ вӑл виҫӗ сехет хушши, ҫавӑнта ӗнтӗ вӗсем тӗрлӗ хусканусем тӑваҫҫӗ, зарядка тӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Унсӑр пуҫне паян эпӗ ӗнтӗ кунта тӳрӗ эфира тухиччен пӑхрӑм, наци телевиденипе паян кӑтартрӗҫ. Унта зарядка пулчӗ паян. Ҫав зарядкӑра эпӗ ӗнтӗ паллакан ҫынна куртӑм. Цигун, йогӑна ҫӳрекен хӗрача, унта вӑл пирӗн учитель пулса ӗҫлет ӗнтӗ. Эпӗ эрнере пӗр йогӑна ҫӳретӗп. Вот ҫакӑн пек. Эпӗ те йогӑпа кӑсӑкланатӑп. Питӗ интереслӗ вӑл, чӑнах та вӑл хӑйне евӗрлӗ. Мана вӑл питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен йога тӗрлӗрен пулать. Вӑл ӗнтӗ чӑнах та ҫавӑн пек самантсем пулаҫҫӗ. Пуҫ вӑл яланах ӗҫлет, йогӑра унта ӗнтӗ шӑплӑх, хампа хам ларатӑп унта эпӗ, вот хамӑн чӗре таппине итлетӗп, шухӑшсем пӗр ҫӗре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вот шухӑшсем айккине сирӗлеҫҫӗ. Питӗ интереслӗ вӑл. Чӑнах та, кӑсӑклӑ туссем куратӑр-и, спортпа туслӑ ҫын вӑл, пурнӑҫа юратать. Ҫавӑнпа та сире пурне те эпир спортпа туслӑ пулма ыйтатпӑр, сӗнетпӗр. Канмалли кунсенче хӑшӗ-пӗри кунӗпех телевизор умӗнче, диван ҫинче вӑхӑта ларса ирттерет. Ҫапла вӗт-ха теприсем вара, паллах, ӗнтӗ спортпа туслӑ. Ӑҫта та пулин ҫитсе килме тӑрӑшаҫҫӗ, ҫемьепе пурте пӗрле пуҫтарӑнса ачасемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулмалла. Туссем, акӑ куратӑр, шӑпах ӗнтӗ тӗслӗх вырӑнӗнче Андрей Кузнецов. Чӑваш эстрада юрӑҫине мӗн хистенӗ-ши Андрей депутат ӗҫӗсене пурнӑҫласа пыма? Ҫавӑн пекех ентешлӗх ертӳҫи пулса тӑма каласа кӑтартӑр-ха кун пирки тархасшӑн. Мӗнле майпа килсе ҫитрӗр эсир ҫак ҫул ҫине, мӗнле тухрӑр? 10 ҫул каялла, декабрь уйӑхӗнче пулчӗ вӑл 10 ҫул, шӑп та лӑп эпӗ пӗрремӗш хут тухнӑччӗ сцена ҫине. Ун чухне ӗнтӗ мана Залив Биксалин питӗ пулӑшса пычӗ, ҫавӑн пекех Вероника Арисова, вӑл мана ҫак ӗнтӗ юрӑ енӗпе пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшрӗ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ ӗнтӗ халӑх патне тухма пуҫларӑм. Тӗрлӗ юрӑсемпе, манӑн мӑшӑр та пӗрле манпа ӗнтӗ юрларӗ, интереслӗ юрӑсем килсе ҫуралма пуҫларӗҫ, ывӑл ача та юрлама пуҫларӗ. Вот ҫавӑн чухне халӑх патне тухсассӑн халӑх ӗнтӗ пӗлекен пулчӗ, халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫларӑмӑр ытларах эпир. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн мана ӗнтӗ районта пурӑнакансем, район администраци пуҫлӑхӗ мана сӗнчӗ ентешлӗх ертӳҫи пулма. Эпӗ пӗлмен, мӗн вӑл ентешлӗх, мӗн тума кирлӗ вӑл, анчах та енчен те мана шанаҫҫӗ пулсассӑн, эпӗ ӗнтӗ ҫак ӗҫе парӑнса ӗҫлеп тесе сӑмах патӑм. Чӑнах та, унтанпа нумай вӑхӑт иртсе кайрӗ. Малтан ӗнтӗ мана икӗ ҫуллӑха суйланӑччӗ. Кайран Шуршӑлта эпир пысӑк конференци туса, унта ӗнтӗ ял администраци пуҫлӑхӗсем, старостӑсем, депутатсем, нумай ӗнтӗ паллӑ ҫынсем пуҫтарӑнса мана тепӗр хутчен 5 ҫуллӑха суйларӗҫ. Шӑп та лӑп ӗнтӗ кӑҫал вӑл юлашки ҫул юлчӗ манӑн ҫак ентешлӗх ӗҫӗпе ӗҫлесси. Вот ҫак 7 ҫул хушшинче чӑнах та ӗнтӗ нумай витӗмлӗ ӗҫсем турӑмӑр. Вӑл мана ӗнтӗ пулӑшса пычӗ халӑхпа ытларах калаҫма пӗлни, кунта ӗнтӗ халӑха пулӑшни, ҫавӑн пекех вӑл пӗр-пӗрне пулӑшса пырать. Сцена ҫинче юрлани тата халӑхпа ӗҫлени. Кайран ӗнтӗ вот 2015 ҫулта пирӗн те районта, районта кӑна мар, ытти ҫӗрте те суйлав пулчӗ. Район депутачӗсене, ял депутачӗсене, хула депутачӗсене суйланӑччӗ. Ҫавӑн чухне эпӗ ӑнланса илтӗм, ентешлӗх ӗҫӗпе чӑнах та нумай ӗҫсем тума пулать, анчах та депутат шайӗнче тата ытларах халӑха пулӑшма пулать, тата ытларах ӗҫсем тума пулать, витӗмлӗ ӗҫсем. Ҫавӑн чухне ӗнтӗ эпӗ ҫакӑн пек шухӑшпа администраци пуҫлӑхӗ патне пытӑм, манӑн депутат пулас килет тесе. Кунта ӗнтӗ калакансем пулчӗҫ, мана ӗнтӗ калаҫҫӗ, хӑш округпа каясшӑн эсӗ? Эп каларӑм, эп тӑван районта, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Октябрьский ял хутлӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫак халӑх валлимех усӑллӑ ҫын пулас-ха тесе шутласа ҫак округпах каяс терӗм. Чӑнах та, ун чухне ӗнтӗ малтан иккӗленӳсем те пулчӗҫ, ҫӗнтерейӗп-ши, ҫӗнтереймес-ши тесе чӑнах та мана халӑх шанса пачӗ. Вот паянхи кун ҫак ӗнтӗ депутат ӗҫӗпе те кӑсӑкланса вӑй хуратпӑр, ӗҫлетпӗр. Питӗ аван. Тӗллевсем пур пулсассӑн вӗсене пурнӑҫлама пултаратпӑр эпир. Чунра шанчӑк пур пулсан туссем, тӑванӑмӑрсем аса илтеретпӗр пирӗн патра хӑнара паян сумлӑ хӑна чӑваш эстрада юрӑҫи, Сӗнтӗрвӑрри районӗн депутатсен пухӑвӗн депутачӗ, Сӗнтӗр ен ентешлӗхӗн ертӳҫи Андрей Кузнецов. Енчен те сирӗн ыйтусем пур пулсассӑн тархасшӑн ан вӑтанӑр, ҫырса ярӑр пирӗн ушкӑна Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче палӑртма пултаратӑр, ыйтса яма пултаратӑр. Эпир вара халӗ шӑпах Андрей Кузнецовӑн илемлӗ юррине итлесе курса киленер-ха, калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Ҫӑвать-и ҫумӑр чарӑнмасӑр, хӗвел савать-и шевлине, шур юр вӗҫет-и кулянмасӑр, тӑкать-и хурӑн ҫул ҫине. Шур юр вӗҫет-и кулянмасӑр, тӑкать-и хурӑн ҫул ҫине. Ҫулталӑкри пӗр кун вӑл санӑн, эс килнӗ ҫакӑ тӗнчене. Сана савса юрлатӑп савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Сана савса юрлатӑп савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Аннӳ сана савса ӳстернӗ, ӑнлантарса кун-ҫул хакне. Аҫу ӗҫтехӗмне вӗрентнӗ, сыхла ялан ҫемье чысне. Аҫу ӗҫтехӗмне вӗрентнӗ, сыхла ялан ҫемье чысне. Атте-анне халалӗ сумлӑ, ҫӗр туссан пулӑр юнашар. Пӗл пурнӑҫ тинӗс пин-пин хумлӑ, нихҫан ална усса ан лар. Пӗл пурнӑҫ тинӗс пин-пин хумлӑ, нихҫан ална усса ан лар. Сана чунтан эп саламлатӑп ҫуралнӑ кун, ай ячӗпе ҫак ҫӗр ҫинче телей сунатӑп пин ҫул пурӑнӑҫ ҫулӗпе. Ҫак кун сана эп парнелетӗп чун юррине, итле ӑна юратупа. Эп эрешлетӗп сан чӗрӳне, упра хӑвна. Ҫулталӑкри пӗр кун вӑл санӑн, эс килнӗ ҫакӑ тӗнчене. Сана савса юрлатӑп савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Сана савса юрлатӑп савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Ак ҫапларах илемлӗ юрӑсем шӑрантарать Андрей Кузнецов. Ҫавӑн пекех Сӗнтӗрвӑрри районӗн депутатсен пухӑвӗн депутачӗ вӑл, Сӗнтӗр ен ентешлӗхӗн ертӳҫи. Пултаруллӑ яш каччӑ пирӗн патра хӑнара. Андрей, 2019-мӗш ҫула та кӗтӗмӗр, 2018-мӗш ҫул хыҫа юлчӗ. Мӗнле тӗллевсене пурнӑҫлама пултартӑр-ха? Мӗн туса ӗлкӗртӗр, мӗн туса ӗлкӗреймерӗр? Каласа кӑтартӑр-ха, пӗтӗмлетӳ тӑвӑр-ха. Кун пек пӗтӗмлетӳ тума, чӑннипе каласассӑн, ҫак ӗнтӗ вӑл эфир питӗ пӗчӗккӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавах ӗнтӗ Чи ман палӑрӑллӑ самантсене палӑртса хӑварар. Ҫавах ӗнтӗ ман каласа хӑварас килет. Сӑмах май, нумай пулмасть, эпир халь Октябрьски тӑрӑхӗнче январь уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пирӗн питӗ пысӑк концерт пулса иртсе кайрӗ. Ҫавӑнта ӗнтӗ чӑнах та питӗ нумай халӑх пуҫтарӑннӑ пирӗн, ыркӑмӑллӑх концерчӗ йӗркелерӗмӗр. Кунта ӗнтӗ Алексей Московский юрӑҫ ӗнтӗ тӑрӑшнипе, пулӑшнипе пулчӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн Октябрьскинче паянхи кун эпир икӗ ҫул каялла халӑх пуҫарӑвӗпе пӗрле ӗнтӗ эпӗ ӗнтӗ район депутачӗ пулнӑ май вӗсене май килнӗ таран пулӑшса пыратӑп. Чиркӳ тума шут тытни пӗр халь паянхи кун. Вот ҫакӑн пек ыркӑмӑллӑх концертсем йӗркелетпӗр. Тӗслӗхрен ҫак концертра ӗнтӗ халӑх пуҫтарӑнса Алексей Московский артистсемпе пӗрле килсе укҫа-тенкӗсем парса хавхалантарса хӑварчӗ чиркӳ тума ӗнтӗ. Вот ҫакӑн пек ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсем нумай ирттеретпӗр эпир. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ каларӑм ентешлӗх ӗҫӗ пирки чӑнах та нумай ӗҫсем тӑватпӑр. Енчен те малтан пирӗн вӑл хӑйне евӗр хут ҫинче ҫирӗплетмен организаци пулнӑ пулсассӑн 2018 ҫулта ҫакна эпир юридици шайӗнче ҫирӗплетсе паянхи кун вӑл пирӗн те ятарлӑ организаци пулса тӑчӗ. Эпир ӑна министерствора ҫирӗплетнӗ. Вӑл ӗнтӗ пирӗн халь организаци шутланса тӑрать, чӑнах та ӗнтӗ ахаль кӑна мар. Мӗншӗн тесессӗн малалла ӗнтӗ эпир грантсемпе те ӗҫлесшӗн. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун ӗнтӗ эпир ытларах хамӑр ҫак спонсорсем пулӑшу панипе ӗҫленӗ пулсассӑн малашне ҫакӑн пек грантсем ҫырса тата ытларах сумлӑ ӗҫсем тӑвасса пирӗн шанас килет. 2018 ҫулта ӗнтӗ ентешлӗх ӗҫӗпе пӑхсассӑн эпир ӗнтӗ нумай ял кунӗсене, чӑнах та ҫак юлашки вӑхӑтра эпӗ ӑна сӑнатӑп, кашни ялта тенӗ пекех уявсем ирттереҫҫӗ, халӑх савӑнать, тухаҫҫӗ. Эпир ҫавӑнта ӗнтӗ май килнӗ таран вӗсем патне илсе ҫӳретпӗр, пулӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ район кунӗ, Акатуй тата тӗрлӗ уявсем. Вот чӑнах та паянхи кун кунта ӗнтӗ палӑртсах парас килет. 2018 ҫулта пирӗн паллӑ халӑх поэчӗ Альберт Канаш 90 ҫул тултарнӑччӗ. Унӑн пултарулӑх каҫне эпир йӗркелерӗмӗр. Паллах, вӑл пирӗнтен уйрӑлса кайнӑ пулсассӑн та эпир пек паллӑ ҫынсене астӑватпӑр. Ҫавӑн пекех Сӗнтӗрвӑрри районӗн хисеплӗ гражданинӗ вӑл халӑх ӳнерҫи Силов Анатолий Александрович сахӑрвӑну ҫул тултарчӗ. Унӑн асӑну ӗнтӗ эпир ҫакӑн пек каҫне ирттертӗмӗр. Вӑл паянхи кунта сывӑ, пурӑнать, сахӑрвӑну тултарнӑ пулсассӑн та ӳкерет, пире пулӑшса тӑрать вӑл ҫавӑн пекех. Кунта ӗнтӗ вот сӑмах май пирӗн халь декабрь уйӑхӗнче ҫавӑн пекех Сӗнтӗрвӑрри районӗн хисеплӗ гражданинӗ Гаврилов Николай Федорович ӗнтӗ вӑл ирттерчӗ ӑмӑрту. Кӑҫал вӑл вунтӑваттӑмӗш хут иртрӗ ҫак республикӑра. Эпир ӗнтӗ ӑна чӑнах та хисеплетпӗр. Пирӗн район мар пулсассӑн та вӑл пирӗн районпала ӗнтӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет, ентешлӗхпе пулӑшса тӑрать. Ҫавӑнпа та ун мероприятинче те пултӑмӑр. Ҫавӑн пек ӗнтӗ тӗрлӗ мероприятисене эпир килме тӑрӑшатпӑр. Тӗслӗхрен, район культура ҫурчӗ пирӗн кӑҫал 100 ҫул тултарчӗ. Декабрь уйӑхӗнче ирттертӗмӗр эпир ӑна та. Унта та кайса эпир ҫакӑнтан ӗнтӗ районта ӗҫлекенсене, культура учрежденинче ӗҫлекенсене хавхалантартӑмӑр, парнесем парса чысларӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та ӗнтӗ вӑл культура уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем паянхи кун вӗсем ӗҫ укҫи вӗсен ытлашши нумаях та мар, анчах та халӑх валли вӗсем питӗ нумай витӗмлӗ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Вот Ҫӗнӗ ҫул-и вӑл кашни канмалли кунсенче ҫынсем канаш пулсассӑн культура уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем вӗсем яланах ӗҫре халӑха савӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вот ҫакӑн пек ӗнтӗ ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Сӑмах май эпӗ хам та вот Ҫӗнӗ ҫул тетпӗр ӗнтӗ. Ҫак вӑл Ҫӗнӗ ҫул маншӑн вӑл юлашки ҫак 5 минутра пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн президенчӗ саламлани, унта сехет шаккани вӑл маншӑн вӑл мар. Чи пӗлтерӗшли ҫакӑнта уйӑх маларах халӑх патне хатӗрленӗ тапхӑр интереслӗ самант вӑл. Чи интереслӗ самант. Халӑха саламлатпӑр, унта ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе кама парнесем парса чыслатпӑр, пӗтӗмлетӳсем тӑватпӑр. Сӑмах май, кӑҫал та эпӗ пӗтӗмпех ҫак ӗҫне туса ирттертӗм те 31-мӗшӗнче пирӗн ачасем ӗнтӗ карӗҫ вӗсем хӑнана, кӑҫал пӗрле пулмарӗҫ. Эпир хамӑн мӑшӑрпа тепӗр пӗчӗккипе карӑмӑр анне патне, ман тӑван анне патне, атте патне ӗнтӗ киле килсессӗн чи малтанах эпӗ ӗнтӗ юнашар ялсене хамӑн суйлавҫӑсене саламласа тухрӑм. 31-мӗшӗнче Ҫатракассинче пултӑм. Унта ӗнтӗ культура уйрӑмӗнче питӗ пысӑк уяв пыратчӗ. Бал маскарад тетпӗр, унта халӑх савӑнать. Эпӗ вӗсем патне кӗрсе саламларӑм вӗсене. Ҫавӑн пекех хамӑн тӑрӑхри Стамель ялӗнче пултӑм. Унта клуб ҫук пулсассӑн та халӑх урама тухать, савӑнать. Кашни ҫул традици чӑнтан ӗнтӗ ял старости йӗркелесе пырать ӑна. Владимир Петеров, ман сана тав сӑмахӗ калас килет чӑнах та ӗнтӗ. Питӗ маттур, пултаруллӑ, халӑх ячӗпе те, хам ятпа та малашне ҫакӑн пекех уявсем ирттермелле пултӑр. Октябрьскинче, вот культура ҫуртӗнче ҫавӑн пекех халӑх пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем, вӗсене саламларӑмӑр. Кайран юнашар ялан те унта Пукаш ялне кайса килтӗм эпӗ. Унта та халӑх ҫавӑн пекех пуҫтарӑнать, питӗ туслӑ пурӑнаҫҫӗ, вӗсене те ҫавӑн пек саламласа килтӗм. Кайран вара киле кайса лартӑмӑр ӗнтӗ пӗр ҫавӑн пек уяв Эппин, 2018-мӗш ҫул чӑннипех те палӑрӑллӑ самантсемпе ҫав тери пуян тесе пӗр иккӗленӳсӗр калама пултаратпӑр. Чи пӗлтерӗшли, чи пысӑк парни вара вӑл пирӗн 2018-мӗш ҫулта пирӗн ҫемьере тӑваттӑмӗш ача ҫурални Платон. Ҫавӑнпа та вӑл ӗнтӗ чӑннипех те хамӑн мӑшӑра ҫав самантпала тав тӑвасшӑн маттур, эпӗ сана питӗ юрататӑп. Чӑнах та Эпӗ чи телейлӗ ҫын тесе калама пултаратӑп, мӗншӗн тесессӗн паянхи кун пирӗн ҫемьере тӑватӑ ача, пӗр хӗрача тата виҫӗ ывӑл. Пӗри тепринчен маттурсем, пултаруллӑ ачасем. Мӑшӑр та питӗ ман интереслӗ вӑл, мана яланах хавхалантарса тӑрать, пулӑшса пырать. Манӑн юратнӑ аттепе анне, мӑшӑрӑн ашшӗпе амӑшӗ те пур. Чӑнах та пиччесем, шӑллӑмсем, ҫавӑнпа та юратнӑ куракансем. Вот ҫакӑнпа эпӗ чи телейлӗ ҫын тесе калама пултаратӑп. Саламлатӑп эпӗ те сире чӑннипех те. Телей вӑл пулсассӑн, чӑнах та вӑл ыттисемшӗн те, хамӑр ҫумра пурӑнакан ҫынсемшӗн те питӗ паха. Вӗсем те хавхаланса пурӑнаҫҫӗ те. Акӑ ӗнтӗ 2019-мӗш ҫулта вара мӗнле плансем сирӗн умӑрта, мӗнле тӗллевсем лартатӑр хӑвӑр ума? Кӗскен каласа хӑварас пулсан, чи-чи-чи палӑруллӑ самантсене. Чи кӗске. Плансем пысӑк. Икӗ ҫул каялла эпир Шупашкар районӗнче ҫурт илнӗччӗ. Пирӗн те куна республика пулӑшнипе ҫак ӗнтӗ ҫемье пулӑшӑвӗ парса, чысласа пире грант панӑччӗ. Ҫав грантпа эпир пӳрт илнӗччӗ. Ҫав пӳрте ӗнтӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн юсав ӗҫӗсем туса пирӗн те ҫав пӳрте куҫасси. Чӑнах та ҫак ӗнтӗ хамӑрӑн ҫемье тӗллевӗ теме пулать ӗнтӗ куна. Унсӑр пуҫне. Ентешлӗх ӗҫӗпе те каларӑм, пирӗн грантсем ҫырса тата ҫакӑн пек ӗнтӗ паллӑ ӗҫсем туса эпир 2 ҫул хушшинче пӗрре ентешлӗх уявне туса ирттеретпӗр. Пӗлтӗр пулманччӗ вӑл пирӗн. 2 ҫул каялла Ҫӗнӗ Шупашкарта туса ирттернӗччӗ. Ларма, тӑма вырӑн пулман. Питӗ нумай халӑх пуҫтарӑннӑ. Ҫакӑн пек ӗнтӗ декабрь уйӑхӗнче кӑҫал ҫак уява тепӗр хут туса ирттермелле пирӗн ентешлӗх ӗҫӗпеле. Депутат ӗҫӗпе те ӗнтӗ кунта чӑнах та нумай плансем лартса хунӑ. Ытларах ӗнтӗ манран килмеҫҫӗ вӗсем. Эпӗ кунта ҫырусем ҫырса ыйтма анчах пултаратӑп. Октябрьскинче пирӗн чӑнах та юсав ӗҫӗсем туса ирттермелле. Ҫулсем питӗ арканса кайнӑ. Пӗлтӗр пин плана кӗртнӗччӗ вӑл, шел пулин те пулаймарӗ. Кӑҫал ҫакна ӗнтӗ туса пӗтерессе эпир шанатпӑр. Республикӑра шантарчӗ пире пулатех тесе. Ҫавӑнпа та вот хамӑн суйлавҫӑсем умӗнче ман калас килет, ҫак чӑнах та шанас килет, ҫак палӑртса хунӑ ӗҫсене эпир туса пӗтеретпӗр тесех. Чӑнах та ҫакӑн пек плансем. Шанатпӑр, мӗнпур палӑртнӑ шухӑш пурнӑҫа кӗрессе. Тата чиркӳ пирки каларӑм, чӑнах та вот тума пуҫланӑ. Ҫак март уйӑхӗнче ӗнтӗ эпир халь чӑнах та укҫи-тенки пуҫтарма пуҫларӑмӑр, самай пуҫтарӑнчӗ пирӗн. Март уйӑхӗнче пурине илсе килсе лартса ҫулла ҫак ӗнтӗ тӑррине витсе хурас кӑмӑлсем, шухӑшсем пирӗн пур. Кунта ӗнтӗ ял халӑхӗ те, ҫак чиркӳне ҫӳрекен, прихода ҫӳрекен ҫынсем те пулӑшаҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хисеплӗ ял ҫыннисем, прихода ҫӳрекен ҫынсем, шанатӑп эпӗ те, эсир те шанасса эпӗ ӗнтӗ ӗненетӗп. Ҫак пуҫарнӑ ӗҫе эпир чӑнах та кӑҫал ӗнтӗ кӑштаках тата малалла тапрататпӑр, ӗҫлетпӗр ҫак ӗҫпе. Ӑнӑҫусем сунатпӑр сире. Чӑнах та тӗллевсем пысӑк, ҫутӑ, малашлӑх пулатех. Халӗ ӗнтӗ пирӗн кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Андрей, халӗ самантпа усӑ курса куракансене мӗн суннӑ пултрӗсӗр? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑннипех те эпир юрӑҫсем ӗнтӗ эсир пуррипе кӑна паянхи кун тытӑнса тӑратпӑр. Енчен те эсир куракансем пулман пулсассӑн пирӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем ҫуралмӗҫ. Эсир концертне ҫӳремесессӗн вӗсем концертсем пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ сире пурне те ҫак ҫитес ҫулталӑк, ҫитнӗ ҫулталӑк ӗнтӗ 2019 ҫул ячӗпе чунтан чӗререн саламлатӑп. Раштав уявӗсем иртсе карӗҫ. Малашне пирӗн уявсем тата пулаҫҫӗ-ха. Малашне те пӗрлех пуласчӗ, туслӑ пурӑнасчӗ. Пурне те сире ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. 2020 ҫула та пӗрлех кӗтсе илмелле пултӑр пирӗн. Ҫапла пултӑрччӗ. Яланах пӗрле пуласчӗ, пӗрне-пӗри хавхалантарса пурӑнасчӗ. Тавтапуҫ, Андрей, пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн, каласа кӑтартнӑшӑн, чунри туйӑмсене уҫса панӑшӑн. Пысӑк тав. Тавтапуҫ сире мана хисеплесе паян ҫакӑнта чӗннӗшӗн, малашне те ҫакӑн пек ӗнтӗ килте ҫӳремелле пултӑр пирӗн. Ҫапла пултӑр. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, эпӗ те пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Чӑнах та пӗрремӗш ӗҫ эрни пуҫланчӗ пирӗн ку ҫулта. Вӑл пирӗн кӗске пулӗ-ха ку эрне. Кӗҫех ӗнтӗ канмалли кунсем те ҫитеҫҫӗ. Чи кирли сирӗн юратнӑ ҫыннӑрсем ҫумра пулччӑр, чунра вара юрату, асамлӑ, ҫутӑ, хӗрӳ юрату хӗмлентӗр. Юрату пулсассӑн пурӑнатпӑр. Ҫапла вӗт. Ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр. Эпӗ Ольга Элиме паянлӑха сирӗнпе сывпуллашатӑп. Пурне те ырӑ ир сунатӑп. Этем чӗри пуян, унта пурӑнаҫҫӗ килӗшӳ, асап суя. Юратупа ҫут тунсӑх шанчӑк кӳренӳ, илем телей сӑвап хавха та ӗненӳ. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, хӗвелпе ӑшӑтать ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Юрату ҫиҫет манра кӑвак тапса, Вӑй-хал парать ҫийӗпе патвар утма. Туссен сӑмахне упратӑп савӑнса, Юратӑва нихҫан ан васка сутма. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, Хӗвелпе ӑшӑтать вӑл ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, Тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм. Шап-шурӑ ҫуркунне, ман ҫӑлтӑрӑм ҫунать, илемлӗн ялкӑшса. Ҫунта савни ача-пӑча, атте-анне, пурӑнар пӗрне-пӗри савса та ыр сунса. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, кӗнеке ӑшӑтать вӑл ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, тытса тӑрать ҫак ҫутӑ.